Alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Emma ba'd. Dersa me Et-Tenbihat vel İşarat Ebu Ali Sina bahsa qiyasê şeklê didiye. Dersa me ev. Dibe işaretun ile şekli sani. İşaretê bal şeklê ewil me got. Şeklê ewil me got şertê wî ev e kî icaba suğrayê û kulliyeta kubrayê. Ama viya kaviye şertê wî çi ne ew wî jî bibêje. Feqet ev viya genel olarak netice jê dernakevin. Elem ennel hakke fi hâde şekil heq di vî şeklê didiya da se di vir da di şeklê ewil da esxer, ekber, heddê ewsat bir de netice heddê ewsat mehmûlê suğra û mewduê kubrayê ye. Wara bû. Mesela el alemu mutegayyir ve kullu mutegayyir hadis fel alemu hadis. Netice jî mewduê suğrayê û mehmûlê kubrayê dibû netice heddê ewsat jî mutegayyir ve kullu mutegayyir. İca di vir da di vir da îca heddê ewsat zanî çi ye? Heddê ewsat ewa ye. Mesela mehmûlê suğrayê û mehmûlê kubrayê. Mehmûlê suğra û mehmûlê kubra her du jî mehmûl in. Her du jî mehmûl. E tamam. Ev ye jî ew. Mesela bir örnek gibi bibêjin. Fakat genel olarak em yek misal gibi bibêjin. Mesela kullu hayvanin insanin hayvan ve la şey'e minel heceri bi hayvan bize. Ê ku hate tekrarkirinê mehmûlê suğra û mehmûlê kubrayê. Kullu insanin hayvan la şey'e minel heceri bi hayvan. Ê wê gavê suğra muciba kulliye kubra saliba kulliye kesê muqeddîma kî cane saliba kulliyeye demek ki la şey'e minel insani bi heceri. Oldu ya. La şey'e minel insani bi heceri. إذا بأن الحق في هذا الشكل أنه لا قياس فيه من مطلقتين بالإطلاق العام. جدها مطلق بإطلاق عام دا قياس شيناوه. ولا عن ممكنتين وجدها ممكنة شيناوه. يعني هم صغرى ممكنة هم كبرى ممكنة. Ya suğra mutlaka veya kubra mutlaka. Her düzü mutlaka veya her düzü mümkine cinaben ve la an haltin minhuma. İhtilata mutlak ve mümkine jî çênabe. Ve la şekke şübheninek fi ennehu la qiyase fihi di vî şeklê sanî da min mutlakateyni mucibeteyni. Yani illa Kuddeha mutlakı mucibe şey kadiye çênabin. Çünkü em dibin divir da haddi evsat mehmûlê suğra û mehmûlê kubrayê. Mehmûlê evsat haddi mehmûlê suğra û mehmûlê kubrayê. Şartê viye jî ev e ku mesela icaba suğrayê û selbiyeta kubrayê. Kubra salibe ba. Yani icaba suğraya o selva kubraya. Yani salibetiya kubretiya saliba kubra kubra saliba kulliye be yani. Tamam. Loma ku dibê du muciba nabe. Du saliba nabe. Wela an mumkineteyni keyfe kanet. Mumkinê me çawa dibin bila bibin. Çi mumkinê bil fi'l dibin, çi mumkinê bil quwe bin nabin. Bel innemel khilafu evvelen ewil da ixtilaf fil mutlaqateyni îza ixtelefeta fihi wexta ku di mutlaqiyetê da jî muxtelif bin fî selbi wel îcabî. Tam yek salib be yek îcab be di vir da dibe nava a di vir da ixtilaf heye. Her du mutlaq bin, suxra û kubra mutlaq, tevî mutlaqiyetê de suxra muceb, kubra salîbe, di vir de dibe nava îxtilafliyê. Di vir de îxtilafliyê. Fe inne cumhure, cumhurê mantiqîne yezunnûne ennehu qed yekûnu mînhuma qiyasun, yanî wexta ku ji du mutleqa de be, ji van mutleqa Yek jê selb be em bên kubra, yek jê jî îcab be suxra, çi suxra? Dibe nabe yezunune ennehu qed yekunu minhuma ji wan çê dibe qiyasun ve nehnu nara fî geyru zalik. Ji her du mutleqa ne wisa? Ji du mutleqa ama yek salîbe be û yek jê jî mucîbe be. Yanî Mucîbe suxra be, salîbe jî kubra be. Yê çê dibe çê nabe, yezunûne ennehu qed yekûn, cumhur dibê çê dibe, we nehnu nera fîhî geyre zalîke. Em çêbûnê tê de nabînin. Sümme fil mutlaqati sarfetî wel mumkînatî û di pey de jî em viya dibêjin. Sade mutlaqata û sade mumkînata de çê nabe. Fe innel xilafe fî ma zalike bi'eynihi. Xilaf Ew divên dibe em divên nabe. Ha. Xilaf di mutlaqat û mumkînata da Eynî. zalike. Eynî wê xilafa ku di ji di du mutlaqatên da de ye. Çawa ku du mutlaqatên da ew dibin wexta îxtîlafa bi îcab û selbê hebe Ew dimin dibe, em dibin nabe. Mimkînata jî we ya mutleqatê xalis jî nabe. Wela qiyase mînhuma îndena fî hada şeklî. Di vî şeklê sanî de ji mutleqata û ji mimkînata qiyaskî çênabe. Ev ya îbarê metnê baxalim. Apê Tosî ew ê çi tewîla lêxe baxalim ê çi bibêje. Îca eqûlû Apo Tosî ez dibê ez dibêm kî hada şeklû la yentecu me'al îttîfaqî fîl keyfî wel cîhetî. Evî şeklê sanî Netîce nade wexta ku di îfa îttîfaqa di keyfiyetê û cîhetê de be. Keyf. Yanî kemiyet hebû, keyfiyet hebû. Kemiyet suğratî û kubratî bû. Kemiyet, keyfiyet îşte ew ya jî îcab û selb e. Wexta ku di qediyê de her du muceb bin, yanî kubra û suxra her du muceb bin we ya her du selb bin nabe. Îlla ji bo ku di vir de netîce çê bibe, yek jê gerek selb be, yek jê jî çi be, yek jê jî îcab be. Seyda xişta xiştkî li badetê ya telefona xwe sabî deyne jikî. Bira li berê ku tu destê xwe bavê kîtab mîtabê jî ew jî xirexir tê ya. Ana seknandî ya, ana baş e. Destê min de tizbiyê mitleqan de eldiş tizbiyê A bela ya tizbiyê deyne. Belê. Me'al îttîfaqî fil keyfiyye wel cîhet di cîhet de jî mutefiq bin netîce jê dernakeve. Çima? Mesela bîne Îtîfaqa di keyfiyet û di cîhetê de ku hebe netîce jê çênebe mîsala wî bibêje wekî çi? Örnek. لأن الإنسان والفرس يشتركان في حمل الحيوانية عليهما. Tabii. Karî bi الإنسان حيوان والفرس حيوان. Tamam. Wara Tamam. وسلب وسلب الحجرية. الحجرية عنهما Tamam. لا شيء من الإنسان بحجر ولا شيء من الفرس بحجر. Tamam. ولا يجب حمل أحدهما على الآخر. Ha. Tabii. Hatını garibi insan femine insan radbi hayvan ji feresi radbi hayvan insan ve hayvan her du cem edbe de hayvaniyet de ama utkari bi bi insan ferese feres insan etini karibiş. Ne karıymış. Na tu hamle hayvantiye jidki serwan û tu selba haceritiye jidki jwan. Yani hem de muceb û selbê tev da müttefiqin. Nabe yani bir ay nabe. Dîsa jî bi hemle wan çê nabe ha. Nabe. He. Vel insanu vel natiku. Ha. İnsanun natık. Ha. Ben de müşterikani fi hamlil hayvaniyeti aleyhima ve selbil haceriyeti anhuma. Tamam. Haceriyet her yeci meslube. Tamam. Yani la şey'e minel insani bihacer ve la şey'e minel feresi bihacer. Tamam. Ve la yucibu hamle ahadima alel ahari. Ev ya ku efendim hamla selba haceriyeti ciher diyeye. Tu ibare Hamla hayvaniyeti li ser her diyeye. Tikarbi hamla wan ser evdû bikî nikarî. Tu yanlış ya. والناطق يشتركان في ذلك من والإنسان والناطق يشتركان في ذلك الحمل والسلب بعين Bir dakika. أما ولا Bir يسلب dakika, أحدهما bir على dakika. الآخر. أمم. Ve la yucibu hamle ahadima al ahari. İnsan ve feresi nikarî hamle seref. Yani insanu feresu vel feresu insanı tu nikarî biş. Vel insanu vel natiku. دقيق السيدة ملويسي دقيق يا زلمة Vel insanu vel natiku yeşterikani fi zalikel hamli. Tamam mı? El insanu hayvanun ve natiku hayvanun yeşterikani fi zalikel hamli ve selbi. O nikari bejini. La şey'e minel insani bihacerin ve la şey'e minel natiki bihacerin. Güzel. Bi'alima. Ve la yecibu selbu ahadima alel ahari. Ece nikari selba insanı natıkı natıkı insanı. Yani ev ev bun de örnek de misali zıt ev ez olan. Demek ki bine ve evliya la yentecu fil keyfi vel ciheti. Viya keyf u ciheti da netice viya nade. Çıma mesela bu evli de keyfiyeti da mesela تدبيجي الإنسان حيوان الفرس حيوان الإنسان حيوان الناطق حيوان. Tamam. حمل دكير سرفدو. Tamam. تدي لا شيء من الإنسان بحجر لا شيء من الفرس بحجر لا شيء من الإنسان بحجر ولا شيء من الناطق بحجر. Tamam. Güzel. Evet. Ama تي İnsan feres de nikari bici şeyek insana feres veya şeyek ferese insan karib bici. Şeyek insana feres, şeyek ferese insan na. Na tabii ki hayvan hamlar ser hediyatı tikirin. O tabi selba haceriyet de Hediyatı ser kirini Ha. ewana bi xwe hamil nakir ser. Tamam. Ama ica ey insan ve hayvana, ica ey insan natıkı. Tamam. Ev ya ji aynı heveki insan ve feresi. Tamam. Tehammül hayvanı ser hediye cidiki. Tamam. وتسلبا حجري جهاد يا جدكي Evet. هذه إنسان فلسي تحمل ونكر بشترى بكرة هذا إنسان ناطق قرينة Ha. Ereli ad ev yani دحبي zıt ya ben ha nasıl yani وانا عيني يبدوني الإنسان ناطق قريب بيش. او aynı ya ben ayrıca insan ve feres ne aynı ya ben ha. Ne aynı. Bize yani demek ki evya je netice çenaba. Şey ne var tamam. Kadiye çenaba. Tamam tamam. Tamam. Aha. Wela yucibu selbe ehedîma al axerî tu nikarî ji însan û natiqê ji hevdu selb bikî tu nikarî. Wedalike çima ava ye viya? Lienne el eşya el mutebayinete ve gayr el mutebayineti. Ze eşyayê mutebayine mesela însan û feres. Ve gayrê mutebayine însan û natiq. Qed teşteriku fi en yuhmele aleyhima. Ze li hemla her diya jî ku li ser heywanê heml bikî li ser her diya jî karî bikî. Ew dibin. Ew yusba anhuma cemîa. Tu mesela hecê ji hediya jî karî sel bikî. Ew jî dibe. Naxerim. Newsa femîn şert intacî en yextelîfel hukmanî. Hatê netîcê gere her du hukm yanî hukmê di vî şeklê sanî de gere hukmê kubrayê û suxrayê ji hev degî şik bin. Weka çi yanî? He? Mesela tedî me got kullu însanîn heyewan tamam mı? Kullu însanîn heyewan wela şeye minel hecerî bi heyewan. Tamam. Wê gavê wela şeye minel însanî bi hecer. Bak kullu însanîn heyewan. Tamam. Suğra. La şeye minel hecerî bi heyewan kubra. Tamam. Kubra salîbe ye, netîce gere salîbe be, wela şey'e minel însanî bi hecer. Ha gere wisa be. Ha gere wisa. Hukm jev ayrî be. Jev ayrî be. Hukmê suğra û hukmê kubrayê. وذلك لأن الأشياء المتباينة وغير المتباينة قد تشترك في أن يحمل عليهما حمل واحد يشتكني أو يسلب عنهما جميعا شيء آخر فمن شرط الإنتاج أن يختلف الحكمان بحيث لا يصلح جمعهما على شيء واحد. Tamam. Ze cemawan ser şeyekî wahid gere çênebe. Heta yecibe minhu tebayunu tarafeyni heta ku nesaibe ceme cemawa nebe ki heta ku wacib be ji vê necemiyetê tebayina tarafeyna tebayina suğra û kubrayê. Şewe. Aa, tamam. Tebayun tarafeyni. Ve yufide hukmen selbiyen wê gavê terî terî me got mela şeye minel hecerî bi însan netîce gider. Erê. Ve yentece hukmen selbiyen. Erê. Ve yufide hukmen selbiyen. Rast. Ev ya mesela viya ev e. Tamam. İca ev ya tabî li gorî xwe û Ebu Elî çêkiriye Erê. ew îca te cumhurê bike û bavê zikê we. والجمهور ظنوا ظن كرنا أن هذا الاختلاف هو الاختلاف بالإيجاب والسلب. Erê. هو قلت في اختلاف اختلاف إيجاب والسلبي يعني صغرى موجبة به گره كبرى سالبة به اگر كبرى صغرى سالبة به گره كبرى موجبة به أو سبعك. Ha. فحكموا بأن هذا الشرط في إنتاج هذا الشكل اختلاف المقدمتين في الكيف. Erê. أوان حكم كرنا بأن الشرط في إنتاج هذا الشكل بشكل ثاني جبوك النتيجة بدأ الشرط وشيء اختلاف المقدمتين في الكيف. Belê. عنده مقدمة صغرى وكبرى دي, دي إيجاب السلبي ده قرد ده الشكل يعني صغرى موجبة به قرد كبرى سالبة كبرى صغرى سالبة به قرد كبرى موجبة Belê. أو مساكم كزن كريه. Erê. عقبوا بأن هذا الشرط في انتهاء اختلاف المقدمتين في الكيف والحق Belê. توصي حق بأبا أن المختلفين في الكيف قد يجتمعان على الصدق كما في المطلقات والممكنات. ورأي Ev ya weka cumhurê lê xist. ها دبيكي والحق أن المختلفتين في الكيف Ha. يكون مختلفين كيفي دابن Hı hı. هردو قد يجتمع أبياب كل قوري ديابا قالت جمع نبل Erê. هردو بابرا نام الصادق Hı. يعني دبيكي قد يجتمعان على الصدق سر صدقي جنا جمع دبن هردو جراس يعني هم سالبة جراسة هم موجبة جراسة مثلا كنت دبيجي الإنسان ليس بكاتب يعني كاتب بالفعل لنا. El-insanu katibin yani katibi bil katibin yani katibi bil kuvve. Hmm. Tamam. Salibe û ewkê salibe û em bêjin mucîbê wî. Selb û îcab her diyû jî li ser qediyekî dibin yani. Ha, tamam. Wexta ku yek bil quwe be yek bil fiil be. Tamam. Mele. أن المختلفين في الكيف قد يجعلان يجتمعان في الصدق كما في المطلقات والممكنات ولا يلزم من اختلافهما تباين الطرفين. Mele. اختلاف مقدمتين ji اختلاف wan di icab û selbê de tebayina tarafeyna lazim nayê. Mele. Manam ku be فإذا الاختلاف في الكيف كيف كان؟ اختلاف كيفي ده çawa be bira be لا يكفي في حصول هذا الشرط. حصول bir şartı ihtilafa keyfi tene yeterli nayê. Gere hengî qeydê dijî berê hebin ha. Ha, rast. وهذا شرط ev ya ev ihtilafa في الكيف ev ya şart ويحتاج هذا الشكل في الإنتاج إلى شرط آخر. Şart dijî gere. Ji bo ku netice bide şartekî dî dijî heye. Ha. Tamam. Birinci şart ihtilafa keyfiyeti yani yek icab yek selb Yani. iddia kevnül kubra külliyete. Gerek. Gerek kubra jî külliye be. Ha. Ve zalike çima gerek kubra jî külliye. İhtilafa keyfiyeti kubra jî külliye. Ha. Ve zalike çima لأن حصول الشرط الأول اختلاف كيفيته مع جزئية الكبرى كبرى جزء لا يقتضي إلا المباينة بين الأصغر وبعض الأكبر. Oldu. Mele. وذلك لأن حصول الشرط الأول شرط الأول بشيء اختلاف كيفي اختلاف بالكيفي يعني يك سالبة يك موجبة. Tamam. Evya وذلك وهذا شيء وذلك لأن حصول الشرط الأولي مع جزئية الكبرى كلية كبرى نكلي بم كلية جزئي بم بيجن لا يقتضي ناقص إلا المباينة بين الأصغر وبعض الأكبر. Ha. لنا بين أصغر وهنكي أكبر الاختلافية. Nafsa. ها. ولا يعلم هل بينهما ملاقات في البعض الآخر. أم بيجن مثلا إنسان وفرس. Yani. بيجي حيوان Yani. عملا ولا هم نايكرني. Na. ها؟ Yani. Hemle wan Ja. hemle. Ama بعدکی دنیکا دا دگینه هف ناگینه هف. İşte. ولا يعلم هل بينهما ملاقات في البعض الآخر أو بعض بشبه مخالف نا إذن كرا دقينا ناقي هب أم لا نا يفهم كرني. ما كتابة فإذا لا يمكن أن يسلب الأكبر عن الأصغر. بقى الأكبر يجي أصغر يدكار يسلب. تمام أكبر نا أو كرني سلب كرني هنكي جا أكبر سلب. Ha. هنكي سلب. تنابق. أن يسلب الأكبر عن الأصغر كما إذا حملنا الأسود على الغراب. Ha. هناك مثال يبيجي Yani. بين رشم قشك Yani. ها E. وسلبناه عن بعض الحيوان. أقول كفوق نرش E. مقوب تمام قشك رشن E. أما كفوق نرشن E. جيشين سبينه E. آه. أو عن بعض الناس. مقوكي ولا هيك إنسان نرشن E. ومثال نرشيكي. Yani. فإنه لا يلزم من السلب الحيوان عن الغراب. إذا ناظم ما يكت حيوان يجي سلبكي جغرابي. كنت صفتيتا اسوديت جي سلبكي الصفتية حيوانية جي سلبكي فيا لازم نعم. نعم. آه. ولا حمل الإنسان عليه. Ya hemle însanê jî bikî li ser eswedê. Ew jî na. Nabe lazim e heml yanî. Yani di vir da em bi daha tekrar bikin. Şertê wî di du ne. Di keyfiyetê de sugra û kibra gere yek îcab be yek selb be. Di do gere kulliyeta kibrayê be. Kî ev îcab û keyfiyetê me şertî fehm kir ku mîsalî gotin ku ewha nabe. Ez hevdu fehm kir. Gel gelenim ku kibra ne kulliye be dîsa nabe. Çima nabe? Ku wê gavê mubayineta di navbeyna esxerê û badê ekberê de. Mubayineta navbeyna esxerê û ekberê temam nîne, hingî ekberê de heye. Ê wexta ku di hingî ekberê de mubayinet hebe nake lazimê xwe di temamê ekberê de hebe. Ê wexta ku temamê ekberê de tune be qiyas jê dernake. Mesela, Wela ya'lemu beynehuma mulaqatun fil ba'dil axer yani di wî ciyê evê ku ji hevdu ne yek in. Ew nagêne hev ema ê di nêka jî digêne hevdu nagêne hevdu ew ya misal. Feîzen la yumkinu en yuslebel ekberu anel asgarî wê gavê ekber tamamîlen ji esgarê nayê menekirin. Kema qulna hemelna el eswede alel gurabî. El gurabu eswedu. Tamam mı? Ve selebnahu an ba'dil hayawani. Gole el insanu ebyedun. Mesela esvediyeti ki çünkü insana hangi kir ba'dil insaniye beyadun, ebyedun. Ew an ba'dil nasi diyelim. Ya ba'dil hayvan ya ba'dil insan. Em esvedi ya jî haywana ya jî insana em sel bikin. Feinnehu la yelzemu minhu ji selba wî ji însanê ya selba wî ji heywanê selbin heywanêk nake lazim e ku em ji em heywanê ji xurabê jî sel bikin. Dike lazimê xwe. Nake lazim. Wela hemlul însanî aleyhî ne were. Hemla însanê jî bikin li ser eswedê ew jî nake lazimê xwe. Ve îzâ teqerreret hâzihil usûlû ewan asla tam ciyê xwe girtin feneqûl em ê bêjin cumhûrul munteqiyîne zehebû îlâ ennel mutlaqiyat mutlaqat vel wucûdiyat qed yentecu fî hâze şeklî di vî şeklê sanî de jî mutlaqiyat û wucûdiyat netîce didin ama bi şertil îxtilafî fil keyfî. Ku di îcabiyet û selbiyetê de degişik bin, îkî kubra jî kullî be. We beyyene Şeyxu Şêx Ebû Elî Farabî ennel heqqe heq ev e ku ennehu la qiyase fî hâze şeklî anha di vî şeklî ji ber mutlaqiyat û wucûdiyatê ve tune wela anil mumkînatî qiyas tune basîteten ennehu la qiyase fî hâze şeklî anha wela anil mumkînatî basîteten wela mexlûteten ba'duha bi ba'din yanî ku sadece ji mutlaqiyata sadece ji wucûdiyata we yaxud mutlaqiyat û wucûdiyata tilbingoyê hev xijî li cem şeyx tune. Ema me'al îttîfaqî fil keyf ku em bêjin her du jî mucîbe we ya her du salîbe febil îttîfaq tune. Yani hem nava cumhurê tune hem va Ebu Elî tune. Ema me'al îxtilafî fîhî di keyfê da febîma beyyenehu. Bûyî maye ku misenifê beyan kiriye em îca sibehî bixwîn. Nasıl? Tamam. Esabekumullah.